Ipinipresentar kan Radyo DCGB. Dapat may manginutan para sa karahayan kan kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses tagabos. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Maray na primerong biyernes sa Tuya Gabos. Señor Santo Cristo. Fetsa 7 Oktubre 2022. Kami po minapaabot girarainin pagrespeto sa lambang miyembro kan familia kasabay ang pagpagirumdum sa paghampang nyato kan kaaldawon amang Diyos dapat enot sa Gabos. Happy birthday po sa mga nagbe-birthday ngunyan. Tingog kan banwaan namin na imbitar mag-iriba-iba kita sa good 10:30. Kasabay ang paglaom na sana yaom ang puka mo dyan nag-antabay. Mga taga-Legazpi, good morning Albay District, marhay na aga. Siring man po dyan sa Daraga. Pati na po sa syudad kan Ligaw, buda dyan sa Tabako. Diyos maray na aga po sa mga taga-Tabako. So mga nagdadangog dyan sa Tabako sa pagikan sa muyang sister station ang 106.9 WGBFM. Good morning dyan sa Indo sa Premier Distrito. Siguro po yaon man ang mga paradangog niya to sa luwas man kan Bicol. Imaging suyaon dyan sa Catanduanes, Sorsogon, Masbate, Surcam Norte. Sundo kita 10:30 katuwang ang news team sa Mega Force Patrol. Pading Jomar, Pading Jim, Pading Al, si Ann, si Luen, si Joshua, sa Manibela, Henry de Boy Mata, sa Control Technical, sa Samuya pong broadcast, sa AM Band, Region Wide, yaon yan, kumpadreng Nalbaldo, Kandap-dap, the home of Señor Santo Cristo, Biyernes ko yan, Señor Santo Cristo. Pasalamat lamang kita. May misa dyan, 5:30. Sa newsroom, yaon dyan, ansa mo ya pong malalauman, padagos na sumada lokal. Pati na po ang pag-abangkan mga istorya national, international. News Manager Mardela, ang walang katapat, the ever reliable. Siyempre, yaon na dyan si Francia May Boras. Sa production, sa IT, asin sa research. Yaon po dyan, sa muyang pag-iriba, si Angel Mustasan, sa muyang Angel de la Guardia. Siyempre sa IT, sa samuyang man pong broadcast worldwide, netwide, sa DCGB News Online, pati naman po sa YouTube, si Richard Astor, asin si Tricia Litana. Ako man po sa indong servidor sa radyon sa Indo pong Public Information Officer ng Bayan. Ang PIO ng Bayan, si Pio Fernandez. Sa gabos pong nakaantabay man dyan sa samuyang broadcast sa internet, sa DCGB News Online, maray na aga, hali po digdi sa Pilipinas. Pwede ka mo dyan magpaabot kan sa indong mga impormasyon na siniba pa sa chatbox po kan DCGB News Online o sa kuya pong numero sa Globe 0926-0156-020. That's 0926-0156-020, asin sa Smart 0961-759-0888. Yan. Pwede tabi dyan sa mga numerong iyan kam magpaabot kan sa indong informasyones man na. Maray na aga po sa tuyang mga parantabay dyan sa First District kan Albay pala na so kasubago na unambita niya to dyan sa 106.9 WGB FM. Good morning dyan sa tropa kay Sir Dex na Veles. Okay, kumusta man palang tabi kay Sir Ato Lim Maray na aldaw po tabi sa Indogabos dyan sa Petron Top Gas Gasul. Yan. Masiramon ang pangutuhan kon
Iyan na Petron Top Gas Gasol ang gamit niya to. Nga kwanta po iyan paano mga para dangog taman yan na kung di tayo makakonect sa globe, ano bang nangyari? Perming busy, kaso bago nakakuan lang kita. Yan, sige. Aerial survey nasa tuyang mga pag-iriba dyan sa APSEMO. Tibaad taon-taon makahoron ta si Dr. Cedric Daipman, ha? Naku, hindi natin makakontak yung dapat na makahuron dyan sa kuan. Sige. Yan lang po ka mo hat igo kitang mga istorya na dapat na maisihan. Hindi. Ano ba nangyari sa globe, ha? Pwede. Di tayo makakontak na. Sige. Taon-taon tabi, ha? Ma-reset kita ka sa tuyang mga temas. Kumpadre Rinald, ilaog mo daw muna tabi ang mga dapat so mga makakahuron ta. I-schedule niya to. Dahil na kita nakakakontak sa globe, ha? Sige, we will be right back. Pakalis po kan mga pagirumdom. Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen Z din araw-araw. Ang Gen Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen Z Vitamin C, may laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen Z. If symptoms persist, consult your doctor. Kada ako labnaw moment sa trabaho? Importante na may kasangga sa tungka asing stress at waldaw. Kaya piliun ang malalauman. Ikapi mo na yan with Jim's 3+1 Coffee Mix na may plus ingredient na Korean ginseng para siguradong feeling alert as in feeling energized ka. Plus na plus talaga. Dugang pa dyan ang Jim's 3+1 Coffee Mix with Korean ginseng. Halal certified as in Gibok and Gold Shine Pharmaceuticals Incorporated. Sarong certified company na tinawan ng Certificate of Good Manufacturing Practice huli sa matanos as in malinig na proseso sa paggibok ang gabos na Jim's Coffee Mix products. Mababakal ang Jim's 3+1 Coffee Mix sa Shopee, Lazada, supermarkets, groceries, convenience stores, asin drugstores sa indong lugar. Kaya, ano pa ang hinahalat nindo? Perming kumplituhon na daw sa Jim's 3+1 Coffee Mix. Para ang labnaw moments, kibuhon, shining moment. Jim's 3+1 Coffee Mix. May plus ka sa life. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yasheno Mall. Yasheno Mall. Yasheno. Pag may diabetes o high cholesterol, mas nagkukulang ang vitamin B. Kailangan fortified vitamin B complex, Fortiplex, plus proper diet and exercise. This is Connie Reyes, and I take Fortiplex. Vitamin B complex is the generic name of Fortiplex. If symptoms persist, consult your doctor. Fortified Vitamin B Complex. Fortiplex. Anbaha, nagdadaranin danyos asin perwisyo sa buhay asin propiedad nin tao. Ano ang dapat ang gibuhon pagkatapos nin baha? Likayan ang pagkakan na nalubog sa baha. Pakalakagaan ang tubig antes na inumon. Ipa-examine ang tubig kung libre sa mikrobyo. Dahil basta magpasyar sa mga inagihan nin baha, nganing makalikay sa aksidente. Dahil magdutdut sa mga electrical equipment sa binahang lugar. I-report sa otoridad ang mga naraot na linya nin kuryente asin tubig, asin mag-igmat sa mga peligrosong hayop, siring kan halas na nagruruluwas dahil sa baha. Sarong bagiromdom kan Mines and Geosciences Bureau kan DNR. Madya na, magpabakuna. Marahay na barata. Ang mga bakuna, pinarani na sa Indo. Pwede na ika magpabakuna asin booster sa saod. Terminal ng sasakyan, daungan or pier, simbahan, eskwelahan, opisina, plaza, malls. Aramo na schedule sa indong lugar sa paagikan sa indong lokal na gobyerno. Magpabakuna asin magpabooster na para sa mas makusog na proteksyon kontra sa COVID-19. Pagbakunado, ang pag-iwas sa malalang helang ng COVID-19 garantisado. Sa booster, pinalaki
lakas, Pinas Lakas. Sarong pagirumdom, hale sa DOH Bicol CHD. Sis, you don't look anemic anymore. Ang secret ko, United Home for Sulfate Iron. With proper diet and exercise, tulong para hindi maputla at sakitin. Healthy blood for a healthy glow. Unilab yan. Iron is the generic name of United Home for Sulfate Iron. If symptoms persist, consult your doctor. United Home First Sulfate Iron. Healthy blood for a healthy glow. Check. 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Sige po tabi kanakaaging mga semana diyan po sa sesyon regular kan sangguni ang panlalawigan ha. Buwelta na kita sa programa tabi. Good morning sa gabos na nagaantabay man pala dyan sa First District. Nadadangog man kita dyan sa paagikan sa muyang sister station sa Tabaco City ang 106.9 WGB FM. DCGB po sa indong nadadangog dyan sa Tabaco sa 106.9 WGB FM Tingog Kanbanwaan. Ano po? Now, kanakalis na semana, igwanin paaparesir na resource person diyan sa sanggunian panlalawigan hali po sa tuyang mga kapulisan. And duman sa pag-transpire tabi ka na hururon, nagbutwa na alarming na, almost alarming na ang kaso nin mga rape, acts of lasciviousness, iyan mismo ibinulgar kan police diyan sa pagdadangog regular on record sanggunian panlalawigan. Inda ko sa natabi kung ano on the legislative side, kung ano ang pwede ka ining gibuhon tanganing ma-avert o kaya mabawas-bawasan ini through legislative measures ta bako na ini basta-basta ang mga suspetsados daw, mga kapartidaryos, mga luluhon, ama, nasadiring dugo. Nasa linyaan sa tuyang presiding officer si Attorney Grex Lagman, sa tuyang Vice Governor kan sangguniang palalawigan, maaraman niya to kung ano ang pwedeng maginibo man lamang through legislative aspect may relasyon sa siring na bagay. Vice, maray na aga si Pio po kan DCGB, we're on air po sa Tingog Kanbanwaan. Ay, Diyos maray na katabi, manay Pio. Asin sa gabas tabi ng mga paraan tabay kan sa imong programa, I confirm po sa mga pigtaram nito kasubago, pag-report nindo, manugod dili sa sarong police major. Ang ngaran niya po, Police Major Genevieve Oshirin. Siya po ang sa Women's Desk head kan Albay Provincial Police Office. And grabe po so report niya, talagang nakakabahala. And sa hiling po, kan gabos ng mga board members na nakadangog personalmente, kayo po mag-iigwang interventions, mga legislative interventions para talagang mag-decrease, magbaba ang incident kaining mga bigapod na mga violence against women, violence against children, and ini pong Manoy Pio, ining children in conflict with the law. So, kung pwede po ako tabing tugutan nindo, I will just give a summary of the number of cases. Opo. Since 2020. So, sa violence against women, in 2020, igwatabi kita 142 cases. As in, ini po, sa acts of lasciviousness po, may 15. Sa rape, may 31. Dumantabi sa concubinage, may 4. Sa Republic Act 9262, igwamantabi kitang 89. Dumantabi sa bigapod na Safe Spaces Act, ini po ang RA 11313, may saro kita dumatig sararo, slight physical injuries and maltreatment, saro mantabi, and unjust vexation saro. So, hindi pong datos na ini, naglobo kang 2021. After 1 year, ini po naging total of 173 cases. Acts of lasciviousness po, i-breakdown ta, so 173, igwatabing 25 cases. Sa Anti-Photo and Video Voyeurism Act of 2009, ito kitang tulo. So rate na naghalang kauman, naging 41. Sa RA 926, naging 95. Sa concubinage, naging sararo po ini, parricide, may saro man po. Sa Safe Spaces Act, 2. Unjust vexations, 5.
And most recently, tabi, Manoy Pio, ngunyan na January hanggang September 30, 2022, wanagat ang grand total na 91. And sa acts of lasciviousness, may 13 na kaso. Sa rape, may 23. Sa RA 9262, iguatabing 50. Concubinage, may sarok kita. Safe Spaces Act, may 2. Sa anti-photo, talagang digital world na kita, sa anti-photo and video voyeurism act of 2009 may saro, and sa homicide may saro. So Manoy Pio, talagang dakol ba ng mga board members na nag-respond accordingly duman sa mga datos na verified, very comprehensive service report. I will give you po a report, Manoy Pio, so you will have a better how do you call this, appreciation of what is happening in Albay. Pero po, Manoy Pio, this phenomenon po was actually brought about by the pandemic. Oh, araw ka ni tabi Vice. Oo. Nagalang ka tabi talaga during the pandemic. Yun, oho. By the way, tabi Vice Attorney, pag naputol maridayal po ako Now, yung nga ni, while I was listening intently tabi Sir Vice Attorney Grex, basado duman sa kay police officer Osirin, sa inta po pwedeng i-attribuer ang pagparalangkaw na inikan kaso nin mga violensya na initabi. Siguro tabi sila mga women and may mga bawsi desks po sinda na open sa gabos tabi na may araw kining mga complaints. So it can be directly filed with the with the police, and they can actually directly file it with the prosecutor's office. Ang problema sa po digde, bilang sarong abogado, medyo nag-worry lang ako. Tatakulong po digdi sa mga cases na pig-mention ninda, sa datos ninda, and you will see it po once I give you the report, na tungkol digdi ang habo mag-file. Pero aramdaman na ini po, this can be prosecuted de officio, meaning to say, maski di itabing private complainant, the state is interested na talagang initabing mga arugang krimen, arugang rape, acts of lasciviousness, it can be prosecuted by the by the state, by the prosecutor. So, kung masabutan ko nata, tahulong po digde sa mga kasong ini, ikong piga-apod na refuse to file case. Okay. Na-settle, etc. Ang problema kasi po pag na-settle, we do not actually go into the very cause of the problem. Being psychological evaluations to purported piga-apod na perpetrator, detabi nata ang key counseling su na biktima, nag-tester siya na sa problema. So, ang muya ko talaga digditabi mo na ipiyo, kung pwede, I would like to talk with Police Major Osirin. Aramon ko talaga ang rason kung nata po dakulon sa mga cases na ini, na sa mga biktima o sa mga magurang kang biktima, na convincer si biktima na di na sila mag-file ng kaso. Nako. To file with court. Okay, now, Vice tabi may dadagog ko subago sa pahayag mo na basado sa findings saro sa mga factors kung nagparalangkaw ining kasong mga arog kay ni pandemic tabi Vice, tama po ang nadangog ko, over? So ano po tabi Manoy Pio? So saro sa mga kausa na pinag-attribuer kung nagparalangkaw ining mga violence against women, children na sinibapa, rape, act of lasciviousness, ang nagka-contribute po saro sa mga kausa posible pandemic tabi Vice, over? Yes. The pandemic, yes, totoo po yun. The pandemic, actually, this is a worldwide po phenomenon. Naghalangkaw talaga po worldwide ang cases kaini ng mga violence against women and children because nag-iguatabing economic instability sa mga breadwinners sa mga pamilya. They were in constrained spaces, indoors. Detabi nakakaluwas, nag-igong depression sa mga ibang mga members ng pamilya. Sa ini pong rate na ini, actually, Manoy Pio, ang perpetrator kayo niya, piniming almost in all cases, nibit ng biktima. Kung bako tabi, sa diri niyang ama, sa mga father figure po sa harong.
Aro ka mga tiyuon, may lolo nga ni arugaan, may mga lalaking pinsan. Yun. So, yun po talaga very abnormal po talaga supigapod na setup ng pandemic. Pero aside from that pandemic, tabi mo na Pio, tukol man tabi mga cases na kung saan na discover ninda na sa mga kosa, ini pong talagang may halangkawon po ang alcohol intake, as in hindi ko tabing components ng pag-take ng illegal drugs. Iyo po, oho. Alter na po to feelings, to thoughts, to behavior kansulong perpetrator. Igwaman po dito sa financial status ng biktima. May mga biktima na igwadaasin ng pagkautang sa sarong tao, diba, sa tiyuon niya, arugaan, and then ang bayad na sana, so persadong sexual favor na pigahagad. Nako. At resulta sa rape. Igwaman tabi na perception sa biktima na haba po ang pagiling sa babae, arugaan. Opo. So may arugaan talaga behavioral na ini. Now, Vice, tabi, Vice, duman sa pagdagog din do sa sanggunian panlalawigan, tabi, nabulatlat na iyan na mga factors na iyan na nag-trigger sa paglangkaw kan pag-aabuso sa mga biktima, lupigasin iba pa. Considering yung factors na yan, tabi, Vice, na nagbutwa sa pag-aadal, salado po kan legislative ta, ini po baga primarily matter of law enforcement po ini sa mga police ini and authority. Now, salado po kan legislative department, ano ang sa indong pwedeng i-formulate dyan, tabi, na bagay tanganing kumbaga at least ma-stabilize yan, mapababa na, asin ma-avert, tabi, Vice? Go ahead po. Yes. Ikaw tabi mga recommendations during the question hour. Sabi doon ni Board Member Glenda Onggongao, siya talaga po talagang very concerned digde as the chair of the Committee on Women, Children, and Family, Gender and Development. Sabi ni Senior Board Member na kayo po talaga ma-mobilize ining ERPAT. Ini pong ERPAT na ini, bako sabi ini talagang bantog sa mga albayano. Ini po mga organisasyon na kung saan po kalalakihan ang mga membros as opisyalis. Ini po ang empowerment and reaffirmation of paternal abilities. Sabi po digde, this can help prevent the occurrence of vowsy cases. Yun, naputol na tabi, Vice, yun, kung anong pwedeng lakdang nagibuhon dyan sa sanggunian panlalawigan, na makuan ini, kumbaga, ma-avert na ang pagparalang kaon ito gunmoan, ang mga biktima, ang mga perpetrators, so mga sa diri man sa ng dugo, ang mga biktima, aki, Isus Maria Joseph, sa diri man sa ng pamilya, balikan to, tabi, si Vice, si Attorney Grex. Vice, go ahead, tabi, Vice. Hello, naputol na. Sandali. Dahil nalugod kita nag-on air, digdingo na kita lagod. Ibaba ta digdi sa saro, ha? Dahil na naglalaog so apod niya to kay Vice. Yan, tanganing makwanta na ini, magkaigwa na kita nin conclusion po, yan. Yun na nga na iyan, igwan mga rekomendasyon na salado ka na sanggunian panlalawigan kung paano sa inda kay ning gigibuhon po. Yeah, go ahead po, tabi, Vice. Go ahead na po, tabi, naputol kita. Go ahead po. Yes, wait. So anyway, aside from the mobilization of the ERPAT, ini po talaga nailing meta ang mga perpetrators, mga lalaki. Po. So sinda mismo naman sa committee hearing na kundusir po the senior board member Glenda Ongbongao, kay di ba po ining si Police Major Osirin, very concerned sinda na talagang mo yan nila mas maging active ang role ninda sa edukasyon ka mga kapwa tatay ninda, arugaan sa mga pikabo ng mga father figure ka mga pamilya. Tango niyan po, diba na kita mga blended families so kay buwan talaga maaraman ninda na mga aki, kay buwan proteksyonan, arugaan, mga basic pero minsan nakakaligtaan pa. And then sabi man digde, kay buwan i-federate ang gabos ng mga anti-vowsy desk officers sa barangay. Sa 720 barangays dito po sa Albay, kay buwan sinda i-federate, tauwan ki mga pa-seminar, tauwan ki gabos na mga datos na ngayon nindang maaraman para ma-prevent ining arugay ining mga kaso.
sila mismo iti-train kung paano po makipag-deal sa mga complainants. Minsan po, bakong trained so mga nag-entertain ka ini mga kaso. Minsan, may naghahapot pa, galing subjective pa subjective blame. Oho. Na, diba, clothing mo, masyadong sexy. Yan. Ang mga araw minsan may mga insensitive na mga desk officer sa Bausi na imbis na matawan kikusog ng buot, so biktima na prosige na mag-file ki kaso, nasusubog na sana. So, pero tabian. Pangtulo po, kipuan po mag-undertake kuya na maabuto na November 25 hanggang December 12, ma-undertake tabi kami very extensive and intensive na campaign laban sa Bausi. Yes. So, hindi po, diba, baka kami mga talagang victims kan Bausi and how they were able to surmount the challenges of being a victim. Mga araw po kaan. Bakos na po ini sa mga pa-photo ops, kayo po talagang mag-iigwang honest to goodness na mga talks, mga fora na pigapod para talagang mag-filter down ini sa baba. Na talagang ini po, this is not taboo. Pero ito pag-usapan ng diretsahan. And pangapat po, kayo po mag-iigwa kitang mga pigapod na Women and Children Protection Unit sa kamusta provincial and district hospitals. Bako sa nasa Ziga o sa JPDAP. Importante po yun sa gabus na mga hospitals district and provincial hospitals, mag-iigwa ki Women and Children Protection Unit. And kayo po naman tabi additional na mga medical legal experts, mga psychologists and sign language experts. Minsan po, tabi, Manoy Pio, so mga doktor government doctors can actually act as medical legal, pero ang training tabi ninda ko man talaga pwede itaram na ikasin ng expertise. So pag nakaabot na sa korte ang kaso, parang bigyan question ng sinindang abilidad as regular medical practitioners na papaano mo man naaraman na araw ka talaga na sustain na injury, na it is compatible with rape, etc. And then, so oras man tabi ninda, masyado sindang mas instead of working sa hospital continuously, lagi sila na obliga sa mga court hearings. Okay. Yan, Maribio. So we need to employ additional medical legal officers and psychologists para po sa mga trauma victims. Pati sign language experts na naaraman po duman sa committee hearing, kadapot pa ng mga aki na habo na magtaram na traumatize through sign language sa na sila communicate. Yeah. Kaya masabi ka boss train sa aruga na field. Okay. Now, iyan ba is... May finally ka pa po. Opo. Masurat kami sa Kongreso. Tukol po dito sa mga cases na ini, mga minors man sa mga perpetrator. Minor boys. And even those who were victimized, mga minor na girls. So we want to write Congress and the Senate. Diba dati pwede ma-revisit ining Juvenile Justice and Welfare Act of 2006. Na minsan talaga ang age of discernment na bigaapod, I'm sure Manoy Pio, aramuhan talaga, na ikaw pagkapigapot na criminally exempt talaga ang ages 9 to 15. Pero minsan, because of the advances in technology, ini mga aking iniigwa na sindang ability to distinguish what is right from wrong. Yes. Pero it seems na nagagamit po to nagagamit yung mga bata na to ng mga criminal syndicates. I'm not talking about Bausi, I'm talking about more on children in conflict with the law. For example, bigagamit sa sarong aki bilang sarong accessory. Pero of course, there's yung criminal liability that is age 10, 11, or 12. So ini mga criminal syndicates, bigagamit ini mga aking ini. And they protect themselves from criminal liability by making sure na sa mga nagigibo, mga minor de edad, na di man pwede maging criminally liable. Dadarunan sa na po sa mga children's home run by the LGU or by the national government. And then habang po sa kaso, then they get to go to the court processes. Pero eventually, hindi na sila po papatawan talaga ng tinatawag na penalties because criminally exempt sila Iyo. Lalo na kung ma-determine na they did not act with discernment. Iyon, opo. So, yun yung sa pinaka-salient point tabi, Vice, so pagsurat nito sa Kongreso, both the Senate and the lower house na
pag-adalan man agad kung ining mga kaakian na ini isabay na sa criminal liability ta garin nakakasabot na sinakan gibon hindi manglulupig ka gun mo. Ayun po. Opo. Now, Vice Tabi, itong sa mga rekomendasyones, how would you formulate Tabi, digdi man sa satuyang lokal na level, sanggunian, how would you influence yung sanggunian na makapag-gibonin mga batas, ordinansa, in order for the protection, further protection kan mga biktimang araw kay ni Tabi, Vice? I would just let the board members, the individual board members, file their respective measures, and then we will just reconcile them para magigwa kitang sarong maray talagang ordinansa na pwede nang ma-encapsulate kapos na mga inputs ninda. Iyon. So yun po talagang mayaming gibuhon dyan, pero talagang sa hiling ko po, so pag federate kang mga barangay desk bawsi workers desk officers importante yun po ini sa law enforcement. Duman pa sana initial point of contact kay Fuhan so protocols kung paano po itrato ang sarong biktima ni arugya ining krimen aram na ninda. Yun. Pati ba duman pa sana madisganar na or paano na sinda masupugan na sinda dila sila magpadagos na mag-file. And then sa hiling ko po, so muya ko talagang kaulayon ining si Major, Police Major o si Rin, nata talaga po, ano talaga sa mga kosa, she only took mga 45 minutes sa iyang presentasyon, di pa sila man ma-absorb the boss na muya niyang itaram talaga. So, kay po ang talaga maaraman su mga rason kung nata, di nagpo-proceed in court in mga cases. Why they refuse to file cases? Iyo po. O di worry ko talaga Oo, gari kumbaga ang mga perpetrators, mga kadugo man sa natibad nagkakahuron-huron na sa nata magfamilya habo nang magkasurupgan patabi Vice. Ano daw po Tabi? That is one of the I think very logical reasons, but what happens is that hindi po nabibigyan ng psychological counseling. Yan. Yung bata, but they just sweep the problem under the rug. Tapos kakalimutan na lang nila. Tapos yung bata, lalaki may trauma. Yung perpetrator, patuloy pa rin na gagawa ng ganyang klase mga offenses. Okay. Hindi po natin na-address yung problema because hindi nga sila, dahil okay na sa kanila, na-settle na nila. Parang hinayaan na lang nila. Okay na yan. Magkakamag-anak naman tayo, ayusin na lang natin ito, nakakahiya. Palagay ko po yung state should be, how do you call this? More proactive. Yes. And more, more engaged sa arugin po ng mga cases okay. of settlement. Opo. O di sige Tabi Vice, Attorney Grex, kung ikaw ka pang gustong idagdag coming from your end bilang Vice Gobernador dyan sa Sangguniang Palalawigan Presiding Officer, go ahead Tabi. Well, on a lighter note po, Manoy Pio, ikatabi kitang Sports Fest. It will open on on Monday, October 10 yata po yun. Hindi ako nagkakamali. Okay. And then, I think this is a very, nice way to bond with our fellow workers in government. Excited po ang PGADD sa Sports Festa. And then, si Governor Noel naman, magbibigay po siya ng kanyang report, 100 days in office on Monday. Yan. Parang report sa bayan, ulat sa bayan. Opo. I think, marami po, very very full pack yung natin next week. Yes, opo. May nagapot digdi Vice, so acts of lasciviousness, so lalaki ang mga kung ano-anong pigigibo sa kababaihan, pigdudot-dot sa mga pribadong lugar Tabi ba, pribadong parte. Now, kung so yan acts of lasciviousness, pero kung so babae daan nagdudot-dot sa mga private parts kan lalaki, ano daw yan? Acts of deliciousness da Tabi? Parehas lang po yan actually na citizens. May equality dyan, iba na equality. Sige Tabi Vice, salamat sa oras. Mabuhay ka dyan Tabi, Sangguniang Palalawigan. Thank you so much Manoy Pio. Thank you so much. Thank you so much. Sa mga tugang si Vice Governor Attorney Grex Lagman sa tuwing nakahuron ngunya na pagkaagat na hiling ko ba itong impormasyon na sige ang langkaw ha. Data lang siguro ininarariparaw. Sige ang langkaw kan mga nanglulupigan, mga kasadiring dugo man sanaan mga perpetrators, and ang problema ta dahil na po prosecute
at nagkakahururo na sa nagayod, and igwa pang sarong problema, either na sa biktima minor, asinsun ng biktima minor de edad, day man pwedeng padusahan sa minor de edad, tao yan nga ni may exemption from criminal liability. Ay nako tabi. Sige, oras Pilipinas, it's 9:42. An oras hatod sa Indokang Wilkins Distilled, because your family is worth it. Worth of Wilkins. Bimeg Integra with Immunoboosters. Generica Drugstore. Sa Generica Drugstore, may ginhawang generika para sa lahat. ATC Vitasync. Mag-ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watson's, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika, asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Milo Energy, magpursigi. Sa BMEG Integra Feeds, wala ka nang hahanapin pa. Ang BMEG Integra ay gawa sa sariwang raw materials sa world-class feed milling facilities with consistent high quality para mas maganda ang paglaki ng mga manok. BMEG Integra Feed, ba talaga ang laking Integra? Siguradong laging premium ang quality at formulation, kaya garantisado ang kalidad at performance. Iba talaga ang laking Integra. Ang sustansya'y kailangan ng palay sa paglapi. Ngunit paano makakabit? Pinakamataas na ari. Kung presyo ng patabay mataas sa merkado. Gusto mo bang makatipid sa abono ng hindi napapabayaan ng palay mo? Mag-abonong swak ka. Pumili ng combo ng organiko at inorganikong pataba na ayon sa target na ani at budget mo. Magandang ani na, makakatipid ka pa. Para sa mas detalyadong gabay sa pag-aabono, subukan din ang leaf color chart, -1 element technique, o Rice Crop Manager Advisory Service. I-download ang mga ito sa cellphone mo upang malaman ang tamang dami, uri at syempo ng pag-aabono. Subukan ng abonong swak. Swak sa budget, swak sa palay. Para sa karagdagang impormasyon, mag-text o tumawag sa Clearvice Text Center 0917-111-7423. GSM Blue ang kasama. GSM Blue. Choose what's true. Dahil ito ang GSM Blue. Drink responsibly. Ang margarita, kuhang-kuha ng GSM Blue. Choose what's true and just chill and enjoy with GSM Blue. Drink responsibly. Nong Speed Shop, siguradong panalo ka dito. Nong Speed Shop, sigurado ang kita mo dito. Punta na kay Kuya Nong, tsak na presyong pangmasa dito. Saan ka na dito ka na, maraming ang pagpipilian. Punta na kay Kuya Nong, tsak na walang pagsisisihan. Mga murang paninda dito na matatagpuan. Huwag nang humanap ng iba dito, ang murang pamilihan. Ang daming choice cut ng manok na klaradong ang papatok na siyang gustong lutuin ng ating yung mga cook. Longganisa, Bologna, skinless at tortapa. Isabay pa ang tusino, lahat to gawang Pampanga. Ang siomai is the best at try mo ang french fries na fresh. Subukan din ang hamat hadog, sure nakikita ka best. Ay Kuya Nongs, you are the best, sigurado na ang success. Ano pa ang hinihintay, halina tayo mga best. Robust Dietary Supplement for Men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling at matikas. Samahan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extra L-Arginine, Sungaria Cinnamomum at GABA with proper diet and exercise. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores, Watson's, South Star Drug, Generica, Rose Pharmacy, TGP, SM, Supermarkets, 7-Eleven, and other leading drugstores, supermarkets, and convenience stores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust. Para sa mga kalalakihan, hatid sa inyo ng ATC Healthcare International Corporation, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Robust Dietary Supplement for Men. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust. Para
para sa mga kalalakihan. Hatid sa inyo ng ATC Healthcare, your trusted life ally. Antabayanan kada Miyerkules, alas 11 sagod alas 12 minuto sa Radyo DZGB. Ang programang Turismo Bicolandia, Aramonta, kan Department of Tourism Regional Office No. 5. Hosted by Romel Natanawan, kan DOT5, as in News Manager Mardela, kan DZGB. Turismo Bicolandia, Aramonta, programang matukar kan mga tigigibong lakdang kan Department of Tourism Bicol sa promosyon kan lokal na turismo, mga istorya din pagbangon kan industriya sa hampang kan pandemya, kultura asin artes, kulinarya asin mga unique asin magagayon na lugar sa Kabicolan, kasimbagan sa mga kahapotan kan mga namamanwaan sa lado kan turismo, siring man ang paghiras nin mga eksperyensya na magsisirbing inspirasyon sa pag-angat kan sektor nin turismo sa Region 5, mga polisiya asin iba pa para sa ligtas na pagbiyahe asin pagbisita sa manlain-lain na tourist destination sa mga probinsya. Turismo Bicolandia, Aramonta, alas 11 sagod alas 12 minuto kada Miyerkules. Marina, magdangog kita! Lemex na! Kawawang batay, lubo, hinika, parado ng salbay, plema. May halamang munti, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex for Kids yan, sarap lasang orange, yummy, banana. Plemex na! Sa ubo ng baby pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Plemex! Vitex Nagundo L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahatod sa inyo kan Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Introducing the Akoto Kojic Acid Soap with its new packaging. Ang sabong ito ay may kojic acid that lightens the skin, vitamin E that reduces wrinkles, keeping the skin radiant and young-looking, at collagen that maintains skin elasticity. Have that glowing and youthful skin. Achieve white skin in just 7 days with Akoto Kojic Acid Soap. Ang ganda ko, Akoto. Ito ay mabibili sa mga piling suking supermarkets, groceries, drugstores, and sari-sari stores sa inyong lugar. Follow us on Facebook, Instagram, and TikTok, Akoto Soap. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara nin kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor, asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada aldaw ning Biyernes. Alas 11 sagod alas 12 minuto. Ihahatod sa Indo ka Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ta may solusyon. Yan si Kong Albayano orgulyo, an idol mi paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, an ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yao na mismo an makikinabang permita. Wo garantisado an pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong Albayano orgulyo, an idol mi paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, an ligasiya niya rumdong. Joey GSM Blue ang kasama. GSM Blue. Choose what's true. Dahil ito ang GSM Blue. Drink responsibly. Ang margarita, kuhang-kuha ng GSM Blue. Choose what's true and just chill and enjoy with GSM Blue. Drink responsibly. Hi! Sue Ramirez po. Naniniwala ka ba sa mga signs?
Sign na yan na uulan. Sign yan na may bisitang darating. At pag mahapdi ang whitening soap mo, aray! Sign na yan to try Silka Green Papaya Soap. With regular use, ito ang puting walang hapdi. Dahil ang tunay na sign ng pagpapaputi, kita in as early as 7 days. Are you free for an interview? Sign yan ng Bright Future. Also available in sachet. Mabibili sa inyong suking tindahan at supermarket. Oh, sign na yan to buy Silka Green Papaya Soap. Sa kulog kang payo, asin kalintura, anong bulong ang dapat? Han, para sa ako, dapat makusog. Mahal, para sa ko, dapat maingat magparahay. Dai na kaipuhan mamili pa, mag-Biogesic. Magasing kusog, pero maingat magparahay. Arog kaayan magataman ang Biogesic. Ayos! Marayta, pwede palang parehas. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Sa BMEG Integra Feeds, wala ka nang hahanapin pa. Ang BMEG Integra ay gawa sa sariwang raw materials sa world-class feed milling facilities with consistent high quality para mas maganda ang paglaki ng mga manok. BMEG Integra Feed, ba talaga ang laking Integra? Siguradong laging premium ang quality at formulation, kaya garantisado ang kalidad at performance. Iba talaga ang laking Integra. Oh, padi, nata ka nag-iidali. Uni baga padi, nakagat ki ayam si Nunoy. Maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Tama ka padi, dapat na magpabakuna kung makagat o makamrot ka kiayam o ikos. Taan rabies, daing bulong. Asin nakakagadan kung di maagapan kitamang pagpapabakuna. Iyon anggad padi. Kaya maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Ta sigurado ang proteksyon laban sa rabies. Asin pinagkakatiwalaan kan gabos. Sa laog kan lampas 5 taon. Barato asin abot kaya, ta 700 sana. Sigurado ka pa sa kalidad asin serbisyo. O sige na padi, tamado mana kami sa Ravax para mabakunahan na sinunoy ko. Maging bakunado at siguradong protektado sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Siguradong alaga ka dito. Available man ang iba pang vaccines. Arog kang tetanus toxoid, flu, pneumonia vaccines, asin iba pa. Ansaing ng clinic bukas, Lunes, Sundo, Sabado, pun alas 8, sagud alas 5 ng hapon. Ang Ravax Animal Bite Center makukuha sa ground floor kan R&R Suites, W. Vincent Street, Sagmin, Legazpi City, sa Inutan Sana, kan Apec. O mag-apod sa mobile number 0917-104-4591. Ang Ravax Animal Bite Center, Iguaman and Branch, sa Tabaco, sa Inutan Sana, kan Ziga Hospital, asin sa Sorsogon, na makukuha sa Barangay Piot, Sorsogon City, sa Hampangan, kan Card Bank. Bukas naman ang pinakabagong branch kan Ravax sa Ligao City na makukuha sa 2nd floor AG Haushan Building, San Lorenzo Street, Gilid, Ligao City. Haranisa na sa St. Stephen Protomartyr Parish. Hatid sa inyo ng Department of Health Center for Health Development Bicol ang palatuntunang Chikahang Pangkalusugan. Chikahang Pangkalusugan. Maghahatid ng mga impormasyon na may kinalaman sa mga programa ng Department of Health CHD Bicol. Chikahang Pangkalusugan. Magtatalakay ng napapanahong issue, mental health concerns, health tips, at marami pang iba na tsak na inyong mapapakinabangan. Chikahang Pangkalusugan. Mapapakinggan tuwing araw ng Martes, alas 11 hanggang alas 12 ng tanghali. Chikahang Pangkalusugan dito sa DZGB. Albayanos, ang APEC ay may good news. Nahihirapan ba kayong magbayad ng inyong electricity bill sa tamang talaan? Naputulan ka ba ng kuryente? Hirap magbayad dahil sa mahabang pila? Limitado ang oras sa pagbayad? Huwag mag-alala. Ang APEC, maliban sa aming mga business centers, maaari na kayong magbayad sa ibang payment partners tulad ng Bayad Center Collection Partners, Bank of Commerce, SendPay at GCash. Convenient na, safe pa ang pagbayad sa mga outlets na ito. Mas maraming mapagpipilian. Wala pang hassle sa pagbabayad. Tara na at magbayad na sa pinakamalapit na authorized payment centers ng APEC. Kaya paalala lamang po, magbayad po tayo ng ating electricity bill sa tamang talaan. Para sa ibang katanungan, maaari kayong mag-message sa APEC FB page. Ang mensaheng ito ay galing sa tanggapan ng Albay Power and Energy Corporation. Mare, may PhilHealth ID number ka na ba? Oo naman, pero hindi pala ito sapat. Dapat ay updated din ang ating record sa PhilHealth. Hala, yung dalawa kong chikiting, hindi pa pala declared sa PhilHealth. Aba, i-update mo na ang record mo. Mag-fill out lamang ng PhilHealth Member Registration Form. Isumite kasama ng malinaw na kopya ng supporting documents sa PhilHealth Office na malapit sa inyo. Correct, Mare! Para sa iba pang detalye, bisitahin ang www.philhealth.gov.in.
Paano kita makakarayo sa peligro nin landslide? Para makalikay sa danyos nin landslides, mag-relocate sa mga lugar na bako delikado sa landslides. O kung daiman, mag-evacuar temporaryo kundo ang aldaw na. Nadaing pundo o pagpundo an oran. Day pagtapyasan o pagparakaraluton an gilid kan mga bulod. Sarong pagiromdom kan Mines and Geosciences Bureau kan DENR. Tingog kan Banwaan. Pio Fernandez. Sige, sarong report pa kita bagoan sa tuyang station break, buda news break. Nasa linya na. Mga istorya dyan sa luwas. Si Ans, good morning Ans, what's happening? Maray na aga, Sir Pio, maray na aga sa mga parantabay. Sa mga dagdag manyatong pareta, balik na sa operasyon ng Small Town Lottery o STL sa probinsya kan Albay. Ini ang pinagpirmaran ko niya na aga sa DCGB News ni PCSO Albay Branch Manager Nelly Liola kung sa iyang ipinaliwanag na nakalihis na Oktubre 1, 2022, formal nang nakabalik ang operasyon ng STL sa paagi na approved nindang operator na Royal Gaming Fortune Corporation. Sinabi ni Loyola Cepillo sa DCGB News na kung mabalikan ka nakalihis na Hunyo 1, nagpuon ko tanaan na launching kan na operasyon ninda dyan sa syudad kan Legazpi alagad na pundo ini dahilan sa may violation ini sa 100-meter radius opening zone na eskwelahan partikular na ng St. Agnes Academy alagad na areglar ninda ini at sinataon ninda ni magkakanigong justification sa gobyerno lokal kan Legazpi as in na-lift ini sa ngunyan sigun sa iya padiit-diit na naman na nabubuhay ang operasyon kan STL sa probinsya kan Albay. Sigun sa iya, nangangapodan siya sa gabos ng mga Albayano na inizan sa naan na pagpatron na soron makunaan mga illegal na pakawat sa tuyang kapalibutan. Natabi si Pio, ang informasyon hali sa PCSO Albay with Boy, Ans Galero, DCGP. Okay, di Ans, ano ang mga pigbubulan in the daily? Tabi, go ahead. As of now, tabi, Sir Pio, kan nakipag-walay kita niya na pagkaaga kay Ma'am Nelly, dahil man siya nagtaon ni discreet na alkaining information kung ano sa mga pagpigabola nila. Basta sabi niya daw, tulong beses sa sarong aldaw sinda nagbobola. Pagkatapos, igwanin, so parang, itong so pinasaraan, ito sa inot na pinasara, over? So, inot na pinasara tabi, Sir Pio, kan July 18 na pinasarado is Royal Gaming Fortune Corporation, pero nakabalik man giraray, sinda man giraray so approved operator. Yan, oho. May bakong igwanin parang nahihilingan dyan kung saan nagbobola, over? Yes, sabi Sir Pio, pwede duman sa mismong branch nila, pasiring dyan sa may SM Legazpi, and live man daw ini sa pig-require sinda kang na PCSO National Office na live sa Facebook kan mismong operator. Yan, ho. Tapos igwanig din so parang ano yan dyan, branch sa may pasiring sa SM? Yes po, Sir Pio. O duman mahiling so bola 3 times a day. Oo. O tangkatuyong ka na mapungpung so huweteng igwasin namin tuluman na bola aga o to hapon. O duman mahiling kan mga tao so bola so nagtama. Tama. And sabi ni Branch Manager Loyola, tangan nila maaraman na ang pagtatayaan nila is legal o ining STL. Maaraman man nila ni mga kuryador na pigapod, naka-ID ini, naka-uniform kang PCSO. Dahil nagtaon nin abiso si Manager Loyola kung divisible by kumpira ang maluwas. Dahil mo. Na combination na pigtaon. So yan na yung STL lang yan, Small Town Lottery. Iba yan duman sa mga 645, 655, iba yan. Yes po, Sir Pio. Okay, sige. May tabi Sir Pio, again, informasyon sa Luwas with Boy, Ans Galero, DCGP. Salamat, Ans, sa istorya. Hali dyan sa Luwas. Station break, news break, hanap buhay. Sis, you don't look anemic anymore. Ang secret ko, United Home for Sulfate Iron. With proper diet and exercise, tulong para hindi maputla at sakitin. Healthy blood for a healthy glow. Unilab yan. Iron is the generic name of United Home for Sulfate Iron. If symptoms persist, consult your doctor. United Home for Sulfate Iron. Healthy blood for a healthy glow. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe,
suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Mga pre, ngayong pandemic, kailangan malakas ang katawan. Kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. ATC Vitasync, ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. Ang ATC Vitasync ay pinagsamang vitamin C at zinc. ATC Vitasync, sa presyong abot kaya. 550 pesos ang suggested retail price per capsule. Available at Mercury Drug and leading drugstores nationwide. Made by ATC Healthcare. ATC Vitasync, ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Ngayong pandemic, kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. Take ATC Vitasync every day. Made by ATC Healthcare, your trusted life ally. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Alas 10:01. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta oras-oras. Nakipag-uron ang liderato kan Manila Police District sa presidente kan National Press Club of the Philippines bilang parte kan preparasyon para sa kaligtasan kan mga mediamen na nakakaresibinin patakot sa indang buhay. Mainit na inako ni NPC President Lydia Bueno sa Manila Police District o si Manila Police District Director Brigadier General Andre Dizon kaiba si Major Philip Ines tagapagtaram kan MPD Kunsein. Inibilang kasimbagan sa mahigpit na orden ni PNP Chief General Rodolfo Azurin sa mga district directors na magkaigwan ng dialogo as in threat assessment sa mga media personalities sa mga media organization sa indang nasasakupan na mga lugar. Yan ang pangalas Gis na Bareta, hali sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Milo Energy, magpursigi. Bimeg Integra with Immunoboosters. GSM Blue. Choose what's true. Choose GSM Blue. Generica Drugstore. Sa Generica Drugstore, may ginhawang generika para sa lahat. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa indong nadango, ang pinakahuring bareta oras-oras sa DZGB. Good morning! Try the new Jim's Papaya Soap with papaya extract, vitamin E, lactic acid, and salicylic acid. Clinically proven to lighten and moisture skin in just 7 days. Hindi po madaling matunaw, kaya sulit ang 20 to 50 pesos nyo para sa bilis kinis in 7 days. Ito ay mabibili sa mga piling suking supermarkets, groceries, drugstores, and sari-sari stores sa inyong lugar. Para sa updates, kami ay subaybayan sa aming social media accounts, Facebook, Instagram, and TikTok, Jim's Papaya Soap. Ang health tip na ini, hatod sa Indo, kan ATC Vitasync. Ang vitamin C, arog kan sodium ascorbate, as in zinc, importante sa satuyang nutrisyon, immune defenses, as in pagmantiner kan sa tong salud. Ang pagkakaigwang makusog na immune system ay kinakaipuhan sa panahon ngunyan para kita maprotektahan laban sa mga virus na nagkakausa kikahilangan. Mag-ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, Watson's, South Star Drug, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika, asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Tingog kan Banwaan, Pio Fernandez. Sige Tabeno, standby muna kumpadring Al. Salamat pading Nal data
Inapudan ta si Dr. Cedric Daep kan Albay Public Safety and Emergency Management Office. Naka-connect na kita kasubago. And sabi ko mari dahil kita mga after half a minute nagre-ring na po ta nag-aerial survey sinda dyan sa Bulkan mayon. Aramon ta kung anon mga rekomendasyones ninda dyan, mga sitwasyon. Nasa linya po si Sir Cedric Daep kan Albay Public Safety and Emergency Management Office. Sir Cedric, good morning tabi. Si Pio po kan DCGB. Yeah, good morning tabi Pio. Opo. May nakuha kaming info, duwang bes na kamo tabi, nagpa-aerial survey para mahiling mismo ang kamugtakan kan crater as in taludtod kan bulkan mayon tabi, Sir Cedric. Yeah, tabi Pio, twice na kami. Sa primero, Marela, Black Hawk. Ngunyan, Bell. Oho. Okay. Now, the public is interested. Ano po sa indong nahiling na physical na kamugtakan and ano sa indong abiso kaan dyan sa APSE mo tabi? Go ahead po. Ang pinaka-objective ka talaga tabi ka, Pio. Ang may evaluate sa threat tapos sa risk. Pag sinabi kang threat, ano ang kamugtakan kang vulkan, lalo na ngunyan sa mga pagbabago sa crater, and then ano ang population na threatened based naman sa exposure kang mga ilang dyan, and then sa mga investments, lalong-lalo na itong haranis sa lahar. So, based naman sa inotning observation, ang lahar talaga yaon, tapos dakon ang population. Kung magputok ang mayon, nag-ipon pa talaga kita i-evacuate dyan sa Laugkang, mayon volcano. Pati itong mga nag-establish na dyan mga building na may mga kuwari gayon, kaya kuwan talaga sinang iluwas taman pag nagputok ang bulkan. Tagarong igwa kaming nahili na nakalaog naman sa haranis sa danger zone ng mga kuwari facilities. Mm-hmm. So duwa ka bagay, Sir Cedric, talagang iyaon so threat, iyaon so lahar, naka-ready sana, and ikadua, igwanin talagang posibleng tamaan na kaipuhan, halion ang mga habitantes buda structures na yan dyan kung pumutok ang bulkan, Sir Cedric? Kaya ang ginaibo dyan, nag-request sa Facebook na tinabangan ko mga mag-request sa OCD na i-evaluate nila sa crater. Tagaraw may nagbubutok na ang labadog na Facebook saan makataram kung talaga na nagbutok o daig. Pero sa hiling nagaro positive. Kaya lang, buwan pa ang further evaluation tabi sa crater ka. Nag-uroon kami kan Facebook and 2.5 na kaya buwan may mag-re-evaluate sa mga 30% na ang nahiling mo sa crater, mga 70% may cloud cover. Kaya din may evaluate na sultol. Okay, now, igwanin na nahihiling na nagkukuriyat na paibaba, parang puti na ito. I-confirm nga ni Dr. Paul Alanis na parang lahar na ata yan. On your end, anong evaluasyon nito tabi, Sir Cedric? Ang evaluation ni Kato, na nag-uroror mga kami kayo ni Dr. Paul, tapos ni Ed, flash study ito, nagparauran, baga tapos baga sa kolor, tapos yung consensus ni Kato, pag-ilastoryahan ni, dahil may mga fresh deposits din sa mayon, siyempre, itong mga deposits na ito, there are gas interruption, madukot ito sa mga existing na mga lava deposits dyan, na pag nagmara ito, puti mong girara ang color. Kaya ako man ito konektado ngayon sa mag-flow or sa eruption, kundi gara ito kang pagparauran. Now, ano po igwaning immediate threat iyan na sitwasyon na yan tabi, Sir Cedric? Mahalat kita kan i-evaluate ito kan Facebook sa findings ni Kasubago. Tapos mahalat kita hiling kung ano ang recommendation ng Facebook. Pero sa ngunyan, pero mantinido man kiraray ang alert level 1 based naman sa bulletin kan Facebook. Malangan ita kung hihilingon ta so parameters kan Facebook. Zero nga na sa volcanic rate. Kaya mamanmananinda ang kung may pagbabago sa sulfur dioxide emission, the inflation rate based sa cost analysis ninda, and then kung igong mga pagbabago sa bilang kang high frequency and low frequency volcanic rate na dahil pa manahilig. Kaya iguat pa dahil pang panahon sa pag-evaluate kang crater na nga mahiling kang freebooks pag iguat pang panibagong threat na pwedeng result ng silang analysis.
Iyo po. Kung yan, kung ano ang official na conclusion ka yan, dahil ko pa maitaram dahil mahalas kita kang conclusion kang PHIVOLC. Iyo. So, meaning to say, hahalap mo na, pero with the present empirical data na available dyan sa Indo tabi, Sir Cedric, sa mga data na available dyan kunyan sa Indo, ano po sa Indong magiging abiso sa publiko manungod sa kamugtakan na kanbulkan mayon? Ang abiso ko kaya sa publiko, based sa current evaluation kang PHIVOLC, na may mga deep na pagbabago sa crater, talagang iwasan ang southeast, tapos in ang southern portion kang mayon volcano. Lalong-lalo na nga na amihan na baga, magpaparaura na naman. Pagkatapos, dahil sa may ugali baga mayon na maski natural hazard yan na very clear naman and kompleto naman ang monitoring isusunod ng PHIVOLC. May ugali ang mayon na nagkakagawa siya sa sudden explosion. Ang gusto sa doon kayan, pwede siyang pumutok maski dahil warning. Kaya nga kung pumutok siya maski dahil warning, itong lava doon makakadagdag yan sa deposit na pwedeng bumagsak sa baba. And then aside from that, baka kung magkaigo kita kapareho ka 1993 pero dahil man garaw, alas yung tagiraray ang pronouncement ng PHIVOLC kung ano, tanganin, masabutan ta. Pero sa kuya, mas maray na, sa kang action mo, mas maray na iwasan ang southeast. Tapos ang southern portion kang ngayon, lalong-lalo na sa 6 kilometers covering Damalig, Caraga, Legazpi, and Santo Domingo. Opo. Iyan na pigsasabi mo tabi, Sir Cedric, na southeast mo da, south, iyon na yan ang mga naonabitan mong lugar tabi? Iyan ang mga peligrosong lugar. Kung halimbawa magkaitong sudden explosion, o halimbawa magkaigo ki rockfall na may sumabay na portion kang collapse sa crater o sa side kang vulkan, iyan ang mga naonabitan kong lugar. Iyan ang mga dapat pasiguroon kan mga barangay captains na dapat iwasan ang more frequent visit kan mga tao dyan, lalong-lalo na sa mga farmers and nag-irrespar dyan sa pamitas ng vulkan. Opo. To be specific, Sir Tabi Makisuyo, ining southeast Buda South, anong mga lugares yan tabi? Over. Ang southeast, covered dyan ang Santo Domingo. Pagkatapos, ini man na southern portion, Legazpi City and Daraga. Tapos yan na southwestern portion, covered yan ang Kamalig. Pero kung halimbawa magkaigwa siya ki big extortion, then makakasalbar ang ginubatan and legal dahil amihan na ang parosman yan. Dyan ang direksyon. Ano po, tabi? O, kaya palang very specific sa imong abiso, south, east, and south portion, Sir Cedric. Ano po? Pero tapos, pag-mention ta sa mga lugar, tabaka magtaram ako kay south, southeast, southwest. Diyan hindi mahiling ang orientation nila kung anong mga lugar ang pwedeng maapektaran. Kaya mas marin itong naanambitan mo. So, pakiulit tabi sa mga lugar, Sir Cedric? Ang southeast or southwest, covered dyan ang barangay ng Santo Domingo, kasama dyan ang Lidong, sa Legazpi, kasama dyan ang Padang, Buyuan, Matanag. Sa south, kasama na dyan ang Mabinik, ang Bunga, and then ining mga portion ng Daraga, Arukang, Banyadero, Matnog, yan ang mga portion na yan, kasi rin yan sa may Salvacion, sa Kamalig, Kirangay, Tumpa, tapos hanggang makabot din. Kung magputok, pwedeng delikado man sa pagkikang binubatan, Arukang Manila, Arukang iba pang mayon barangays kang binubatan. Yan, oho. So, at pero least... kung magkuran, nakasabay ang pagputok ang bulkan, isasabay ito sa mga Araneta River channels kang mga na-mentionar ng mga barangay na delikado man sa lahat. Pero sa pasangunyan, yan ang kaipuhan na mga lugar na na-mentionar po ang kaipuhan, paghandaan. And kung ano rin kita mahanda, ngunyan, habang dahil pa nagpuputok ang bulkan. So, itong sa 6 kilometers permanent danger zone, ano po ang rekomendasyon total na daing human activity tabi, sir? Ang primero ko, dapat ipadagot sa kantabo na ang panlalawig yun. So, i-draft bagang ordinansa na talagang ipagbawal na ang permanent settlement sa mga peligrosong lugar, pati sa easement area kan mga lahar. Ang kung pumutok man yan, kung narin man yan pumutok, although dahil taarang kung immediate or
haloy-haloy pa, at least preparado kita, may pagbabasehan kitang policy kung dapat ipagbawal, apera kang threat itong sa mga population na nasa danger zone. Yun, opo. Di iyo masanatabi, Sir Cedric, naka-ready sa naman, tatibaan kon lumayog naman yan sa bunga nga, maiba ako. Okay, bang taka? Lalo na pag-black hawk, dadakol ko lang pasero. Kasi bago kayan gamit, Bell, ako nga naman sila ako, pinadara ko si Roderick magayonon na camera na magayonon ang magnification kang zoom. Tanganin, bako kami talagang magayonon ang group kang creator for mag-analyze. Yan, opo. Di sige tabi, sir. Salamat din maray sa informasyon and sa oras. Mabuhay ka tabi. Daraan mo si cellphone mo. May camera man ito. Ako yun, man. Pag-public kita, cellphone siya na sa tao. Ayun, sir. Ikaw magpata akong camera na Canon, pero ang magnification kang lens ko, so maluyaw na klase. Day nahiling ang buhok. Oo, day nahiling. Ang punggo day nahiling. Sige po. Salamat tabi, sir. Ning marhay. Salamat po. Sabi siyo. Okay. Salamat mga tugang si Sir Cedric Daep kan Albay Public Safety and Emergency Management Office. Manungod sa mga impormasyon diyan sa kamugtakan kan Bulkan Mayon. Duwang report bago kita mag-bye-bye para mentras gunya na semana. Sa programang Tingog kan Banwaan, Compadreng Al, thanks for waiting. Go ahead na. Yes, good morning. Matindi talaga ang politika sa Albay at abonon pa para sa 2025. May mga nagbuburoto ng informasyon na may mga plano na tulos ang ibang darakulang politiko. Susog pa din sa sources na may interesado na tulos sa pwestong congressman dahil last term na baga ni Congressman Joey Salceda. Sa sarong pagtiripon, may nag-inging sa tuya na may nagbutang informasyon na may mga nagbuburusol na si Kamalig Mayor Kaloy Baldo. Yan. Dahil last term naman ngayon ni Mayor niya sa Kamalig, potential man daw ini na dumalagan congressman. Iyon na, nagbutwa yan several weeks ago na istoringan and ganyan naglataw na naman si Alcalde Kaloy Baldo. Yes, taan sabi kan mga nakapalibot man kay Mayor Baldo, balwarte niya ang Kamalig, balwarte pa ang Daraga, dahil yaon sutugang igwa ng alkansiya. Si Mayor Awin Baldo. Ligas pima nito rapo-rapo na sana ang problema. Pero sa ibong narado pa sa ibong kan informasyon na iyan, may nagbubuto man informasyon na sagap na si Bicol Congressman Saldico, may mga nagbuburusol man na pwede man dumalagan regular na congressman. Araw dahil mabaga natawadan na yaon ko dyan ang poder ni Congressman Saldico kanako Bicol na establisado ang mga koneksyon duman sa gobyerno nasyonal. Kaya dakula man daw na bagay ini na pwedeng nakatabang na, mas lalong makakatabang pa bako sa nasa Bicol, sa Albay, lalong-lalo na digdi sa Segundo Distrito kung magdalagan man ining regular na congressman sa teritoryo niya, tataga-digdi. Yan sana pa ang nagkakapirang informasyon o nagkakapirang politiko na naipaabot sa tuya na yun ang anini at abunong pa, pero para sa 2025 na pigirisip kaniba na may mga potensyal na politiko na pwedeng kumarandidato pag abot kan 2025, lalo na sa congressman. Roger. Yan pa rin informasyon digdi sa Luwas Alamario, DCGB. Salamat man kumpadre ngal sa istorya halid dyan sa Luwas. Iyan na kay Alcalde Baldo kan Kamalig na may nagbuburusol na magkandidatong kongresista. Nagbutuan na yan several weeks ago. And day pa man masyado na
kasi circular ning todo ngunya nag-resurface na naman tabi ano. Pwede man managad baga. Balwarte niyan ang taraga. Tayaon sutugang niya alkalde man. Balwarte niya pasok kamalig. O mamurot na sa nadigdi sa rapu-rapo. Ma nito Budaligaspi. Yan. Kay Congressman Zaldico naman yaon man. Estabilisado na makinarya. Dati Chairman Committee on Budget and Appropriations pa. Tabi and yan po, ikaw pang saro itong CAL 2025. Kaloy Andes Loria 2025. By the way, happy birthday pala sa better half. Sa mahal na esposa ni Don Kaloy Loria, birthday ngunyan si Madam Roslyn na Loria. Happy birthday tabi isa imo dyan Madam sa Macapa Corporation. Saro pang report bago ang pag-wind up niya tungo niya na semana sa Tingog Kanbanuan. Luens, good morning, go ahead. Good morning, Tabi Sir Pio. Good morning sa mga parantabay, sa mga dagdag pang bareta, tinawa na sigurasyon. Legazpi City OIC Chief of Police, Police Lieutenant Colonel Dennis Balya ang publiko na bako sana sa mga espesyal na okasyon magiging aktibo asin alerto ang mga kapulisan na pagkakaigwa nin police visibility. Ini ang tinawa na sigurasyon ni Balya sa publiko sa pakikipag-ulay sa ibinusyon niya na pataga na maski dainin maabot na VIT ang kultura niyang pinag-implementar daw sa Legazpi City PNP, pagpadagdag kan police visibility sa palibot lalo na sa sentro kan Legazpi, asin pagpalibot kan mga ini katuwang kan Regional Mobile Force Battalion o garing nun niya naka-alerto sinda asin nagpawagas kan mga pulis pati sa mga nakarapot sa pinaruluwas sa agoman ni Philippine National Police o PNP Chief Rodolfo Azurin anyaon sa syudad sa Sarong Hotel. Ini parte man kan mga protocol sa sendang pinagpapasunod pero sigun sa opisyal maski ordinaryong aldaw piparluwas niya ang mga pulis lalo na ang mga investigador kung kaya maski may mga nakagibok ipangahaba so ano man na krimen ang ibang mga suspect na identify kadaklan asin nakakasuhan asin nakukulong dahil sa aktibong pagmonitor kan syudad. Di yaw palan su agom kan Chief PNP Roger to the Tabi Sir Pio. O di magirilid naman kita sa tinampo pag maagi na iyan. Wara man. Wara man kitang nailingon yan. Maray. Narog kaan. Taan pasunod ni Chief Balya, maging manggiraray, maging magalang manggiraray sa mga ordinaryong tao. Tayo yan ang dapat ng pagserbihan. Yan. Sige. Pangapudan lang ni Balya na partisipasyon asin pagsabot sa publiko ang kaypuhanan sa ngunyantan sa indang pinakangitas na komandante ang mabisita. Natural daw kaypuhanan man kay ni matawan ng seguridad pero rest assured daw na pakatapos kan na pagbirisita kay ni ang nakapulisan kan Legazpi padagos man daw na nasa luwas para magbantay kan pasi orden. Roger. Yan Tabi Sir Pio ang mga dagdag pang istorya halidigdi sa Legazpi 4th District area. Ako po si Luens Bursi-Borsena. Salamat Luens sa report. May sarong apod kita daw ini. Hello, good morning. Linya po ba po Marhay, Sir Pio? Good morning po. Yes, good morning ma'am. Si Tabi ini. Vedas. We're on air po Hello sa po. Hello ma'am, we're on air sa Tingog Kanbanuan. Ano po ito Tabi? Hello. Ay, daig tanado dago. Sige Tabi salamat po kansay do pagantabay. Sa laog po nin sarong simana, kami po naglalaom na nataon mi na magkamunin serbisyo sa abot kan sa moyang magakaya. Viva Señor Santo Cristo. Happy weekend and namang Diyos ang magbantay. Sa indong nadangog ang programang Tingog Kanbanwaan. Salamat kan sa indong pag-antabay. Abangan ang masunod na programa. Sa inman magduman ang pamilya mo, kigibuhon mo ang kabos para sa saindang salud asing kaligtasan.